Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no Xyeej ces kuv los tham ib zaj pem ua si, lom zem ua si xwb. Zaj lus los sis zaj pem no xav tham rau ncaj nraim mus rau tus tij laug Vam Meej Vaj los sis yog tus xib hwb Vam Meej Vaj uas nim no peb saib xub huab cua peb pom nws pheej cav cav hais tias nws nyob rau pem Haj Zas, lub xeev Haj Zas es nws los ua Vajtswv hauj lwm es nws raug kev tsim txom nws thiaj tsiv mus rau hauv ub hauv no, thiaj mus nyob rau ib ntu rau Lais Txaus, es tam sim no nws khiav mus rau, tam sim no nws nyob rau tim Amelikas teb. Kuv muab zaj lus no tham saib puas yog koj tij Vam Meej, yog tias yog no los koj ho hais tias yog, hais tias tsis yog no los tsis yog koj no los tus kuv hais tsis yog koj no los tsis ua cas na. Muab tham kev lom zem xwb. Kwv lam li xyoo 2000 los sis yog 1999 mus rau xyoo 2000 thiab 2001 ntawd, nws txawm peb nyob rau qaum teb, nyob rau lub xyeem Vas Npaj los Kiab Xeev, ces cov thawj coj lawv raug kev tsim txom vim lawv coj cov ntxeeg tias lawv thiaj li khiav tag tuaj rau yav qab teb, ces peb ho xaiv ua ib co nyuag qau de los tuav Vajtswv tes dej tes num no ces peb ho rov raug nom tswv quab yuam kom txo txoj kev ntxeeg tseg vim lawv tsis tau paub thiab peb tsis muaj tsab peev xwm kws yuav qhia tau peb tus Vajtswv txeeb rau lawv thiab ces lawv tej nom tswv los tsis nkag siab rau peb. Ces lawv xav tias peb yuav ua yam tsis zoo rau lawv, ces lawv thiaj li nrhiav kev tsim txom ua nyuaj rau peb, ces peb thiaj li tuaj txog rau nram Haj Nuv, thiaj li tuaj ntsib, xyov puas yog koj tiam sis yog ib tug uas muaj lub npe hu ua Vam Meej thiab. Es kuv ho lam muab tham saib tias yog koj no los zoo siab tias tau ntsib koj ib zaug lawm thiab tij, yog tias tsis yog koj los tsis ua cas na. Xyoo uas peb tuaj rau pem Haj Nuv, pem lub tuam txev Ngov Tsam Haj Nuv na, ntsib cov thawj coj, cov txwj laug coob coob ces nyiam tham tham nyiam li teeb meem thiab no ces peb tham tham no ces kuv los tsis txawj nrog nej tham ces kuv tsuas yog noog xwb, tab sis kuv hnov koj qhia rau sawv daws tias koj npe hu ua Vam Meej thiab no ces thaum ntawd no ces koj, thaum ntawd no kuv hais saib puas yog koj, tias txawm tsis yog koj los tam sim no kuv tias yog koj no los koj siab ntev na. Hnov koj tham tham tej teeb meem thiab cov tham tham tej ntxeeg, cov ntxeeg tej teeb meem kws ua tsis tshua sib haum pes tsawg los yog lawv, koj tham tham tias lawv hais tias koj ho ua luam txhaum cai zoo li tias ua luam, tej luam tsis tshua zoo no ces koj tias txeeb mas koj tsis tau ua luam txhaum cai tiam sis koj ua luam kaum tsov no ces koj thau tau ib tug nyuag kaum tsov dawb paug hauv, ib tug nyuag kaum rau taw na dawb paug nkhaus nkoos hauv hnab txho los rau peb saib saib thiab. Thaum ntawd koj tseem hluas, kuv ces nyuam muaj 25 xyoos, koj los tseem hluas heev thiab. Nim no ces nyias ho laus nyias lawm thiab, kuv xav tias puas yog koj thiab. Yog tias yog koj los zoo siab kawg os tij, zoo siab tau ntsib koj ib zaug rau pem Haj Nuv thiab. Ziag kws kuv ntsib koj ntawd no ces yog twb yog ziag kuv tuaj ziag thib ob lawm. Ziag ntawd yog kuv tib tug, peb lub zej zos los sis peb pawg ntseeg ces kuv tib tug tuaj. Ho thawj ziag no ces yog cov thawj coj kawm lawv twb tuaj dua lawm lawv coj peb tuaj rau pem Haj Nuv tuaj ntsib cov xib hwb. Tij, yog tias yog koj los zoo siab koj twb tau ntsib ntau yam kev nyuaj siab, koj twb tau dhia dhau ntau yam kev nyuaj siab kev txom nyem. Tam sim no los koj twb mus nyob rau Amelikas teb, koj twb tawm ncauj tawm lus los nrhiav tau kev ncaj kev ncees rau koj lawm thiab rau peb txhua leej txhua tus los ua koj tsaug ntau na tij. Tseem tshuav peb cov kws nyob rau tom qab no los peb, tam sim no txoj kev ntseeg ces kuj yog tias ua tsis tau qhov kws raws siab xav los twb yog lam nyob nyog lawm thiab. Nim no los tej nom tej tswv hauv teb chaws los lawv kuj to taub Vajtswv hos twb muaj cov xib hwb cov thawj coj, cov txwj laug muaj peev xwm qhia tau txoj kev ntseeg txeeb meej rau tej nom tej tswv kws tuav teb tuav chaw lawm ces lawv twb cia peb los ua kev pe hawm lawm thiab tij. Tiam sis yog ntau yam kev noj kev haus mus rau kev peb yam ces kuj tsis paub, tiam sis txoj kev ntseeg nyob rau yav qab teb no ces yog kuj ua tsis tau deb dav mus, tiam sis yog qhov kws tias pe hawm ua ke los kuj tau lawm thiab. Zoo li tias ob peb lub xyoo los sis 20 lub xyoo dhau los ntawd ces txoj kev ntseeg kuj los nyuaj nyuaj rau peb txhua leej txhua tus. Nej cov tij nej thiaj li dhia, nyob los nyob tsis tau nej thiaj li dhia tawm teb chaws. Tij, ntshai peb yuav tsis muaj lub peev xwm kws yuav raws cuag nej lawm na tij. Kuv hu koj ua tij los koj siab ntev na, txawm yog koj yog xib hwb los kuv hu tij los koj siab ntev. Peb tham pem saum huab cua xwb koj siab ntev rau kuv na tij Lam Meej. Yog tias peb ho ntsib rau saum vaj ntawm Vajtswv txoj lus los kuv yuav hu koj ua xib hwb, tab sis yog ho ntsib rau saum huab cua hu koj ua tij los koj siab ntev, tab sis tsis paub tias koj lawm tij xwb kuv lawm tij xam lub hnub nyoog, tiam sis kuv xyoo no 2022 no es kuv twb muaj 45 xyoo lawm os. Tsis tau paub lub xyoo tias koj yog tus hlob xwb kuv yog tus hlob, tiam sis muab hais txawm txoj kev kws pom deb dav ces koj ua tij ces koj pom deb pom dav thiab ces txawm hu koj ua tij los koj siab ntev rau kuv thiab. Yog li muab tham li no hais tias yog koj no los koj ho xyeej no los koj ho ua ib zaj video rau tuaj txog saum huab cua kuv pom thiab. Hais tias yog koj lawm los kuv zoo siab tias tau ntsib koj uas yog ib tug neeg uas paub qab hau, muaj tsab peev xwm kws dhia tau tawm teb tawm chaw, nrhiav tau kev ncaj kev ncees lawm. Tam sim no kuv nyob rau lub xeev Dab Lav kws yog Nyab Laj qab teb. Thaum no ces thaum kuv ntsib koj, kuv tias kuv ntsib koj rau pem Haj Nuis no ces yog nyob rau lub xyeem Vas Npaj no tij. Tam sim no ces peb txwv tuaj rau yav qab teb lawm, kuv tsev neeg txawm twb tuaj rau xyoo 2003 lawm. Tuaj xyoo 2003 tuaj rau yav qab teb no lawm. Tam sim no txawm twb yog 2022 no txawm twb yog tau 18, 19 lub xyoo lawm thiab os. Zoo siab muab cov lus no tham li ntawd xwb. Yog tias koj ua tij koj ho muaj sij hawm los koj ho, thiab kawm pom zaj video no lawm koj ho teb rau kuv, kuv npe hu ua Zoo Laj no, Zoo Laj xeem Thoj. Yog li ua tsaug na tij, yog tias koj pom no los koj ho teb kuv thiab. Ib tsoom phooj ywg cov kws hnov los sis pom saib zaj video no los nej ho zoo siab txhawb nqa thiab os. Nej txhawb nqa thiab, thiab nrog taug qab saib tias tus kws kuv tab tom hais no yog tus tij laug Vam Meej los sis xib hwb Vam Meej Vaj uas nws hais tias nws nyob rau Haj Zas, nws raug kev txwm txom los ntawm txoj kev ntseeg, nws txwv mus rau theem Lais Tsaus, nws nyob rau ib ntu Lais Tsaus los nws ho tseem muaj tej kev txom nyem, nws thiaj txwv mus rau tim Thaib teb. Nws ho, tam sim no nws ho mus nyob rau Amelikas teb no los nej ho nrog zoo siab thiab, zoo siab rau kuv zaj video no thiab. Ua tsaug na, hais li ntawd xwb mam rov ntsib dua lwm zaj video na.